Ama-Style Cypher 2, Juicy Black 546. Ah, mabafe bonke bhek ibana babaloyi. I'm the child of God, idimoni endenzimoni. Basixelele ba-blind, yiloo nto bengandiboni. I'm supernatural, ndikhandiso kwepetroli. Ndixaka ngesiXhosa xa forced uzoba lixhoba. Ndingonyama kweli hlathi san, ndingumakhonya. Bazama ukunqumba phantsi kwantlanga zivuka nomoya. Ha, ndiligoqa kwakini ndinqonqoza emnyango iminwe yade yopha. Mflopa, bekhiya bevala isikroba, beqhosha. Babe bengenazo ibhathini. Now I get more bars njengefoni elale echargini. Sizoduma njani isikorokoro sigana engine. Flow with top, impompi kwi-top flow, show. Isitala sakho si-on board, kanye ushaya ipiyano uye kumane uchaza. Udala warepa, but nangoku usatyaza. You pay for work shit, nothing for mahala. Zondenza ntoni usabethwa ibhabhalaza? Ukhala ngaphantsi njengencosi mayizara. Hey, awukhava isikolo obuselimofaya. Hey, it's Hammersdale Cypher 2. Shout out to Sabata. It's 506 Green Town MFT.